mabumba. E urende, tsiya mabumba shaitswa. Yaani, mna haramu haya, ye mabumba, mabumba yala. E moto lahe mabumba yala. Shaitswa. Hazibi zimbi. Shaitswa. Na pvala hakana itswa shema. Zenyele zahe zikaya. Normal. Ngulindo zidjise. Rahana zila. Ili yafanye hama mtrume. Basi contraire wa izenyele zipvuha. Harende hama bumba. Haya. Ola Musailama al-Kadhab. Hatsengelao harimwa shila isima. La hawla wala quwwata illa billah. Hatsengeleya shila isima. Ili yatre mare, she sima shidjaye madji, yadjipvao, yadjisa. Basi mna haramu wa Musailama. Hata yadjotraye mare, harimwa shila isima, she isima shila shitsodja kodjo la mpundra. Hani hati mare, she isima shila shitsodja kodjo la mpundra. La hawla wala quwwata. Joni le kodjo ilo ladisonuka. Neta. Oyi shetwani. Yarende basi she isima shitsodja kodjo la mpundra. Na mana habari, ngutrio mare, she isima shilekele, shindje madji. Wandru walwe, basi marahe yatsotiya kodjo la mpundra, she isima, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ayuzo, ngapvo wakati kao, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye udjo halauza eziumbe zahahe. Shetwani pvahe, ngulauziwa ngamdjoka uona zidjoka udjira pvaha. Mna haramu wa shetwani nguroho yaonese dunia, yawendjezeze ukufari, yawendjezeze umaluuni, yawendjezeze laana. Shetwani hasahabuliwa ye ndzia, kapvatsi ulo na imani ulo duniani. Mfano wa pvili randzi, exemple ya pvili. Deuxième exemple, ili mndru yaone uka Mungu ye udjuwa halauza mndru. Mnyezi Mungu ye udjuwa halauza eshiumbe shahahe. Ye udjuwa haulauza. Ye udjuwa haulauza, shele mrelewe. Ngamhuniko hadisi tsa inu ya mtrume, ngeredjei hula habari hula za shetwani, ne namna wo mndru udjoka uroha nizo shetwani adjoka hambia owandru. Ngamhuniko exemple mbili, deux exemples. Ili mndru yadjipange ndro. Eka nganyi yapvo ngamwishiyawo ndro, mndru yatape pvala ye bleu ne rouge, uka fundi ngasi pvanu. Mndru yatape bleu, rouge, uka bo fundi, naam, ngasi pvanu ze ceinture ngizo jadidi pvanu. Eka ngawe jadidi ze ndrongo ngazidjawo, mtape pvala bo fundi, naam, ze ceinture rizitiya pvanu, ngaso harimwa e vol ngarendao. Alhamdulillah, e vol ngendao tartibu, ngendao normal, e vol, alhamdulillah, raha karidjapvira mahala pvwaliyo fidjo na gwagwagwa. Karidjapvira hula mahala pvwalo le fidjo ne gwagwagwa yani. Na ngapvo wakati pvwako mi uona commentaire wakati mtriya, eka tsende ngamsomo mi tsona wakati wandru watriya tsidji turbulence, turbulence. Halafu turbulence wo indo. Yala, mi ntsudjuwa ipvanu turbulence wo ndo. Mana ngapvo wakati pvwako ngapvo commentaire nizionao, wakati mndru ngutsotriya turbulence. Halafu mimi tsidjitwaliza tsiuzisa. Ye turbulence, ewo yendo. Sha raha ndjauzisa mndru mshe, tsikandza niuzise masuma yoka epvanu turbulence, ewo ndo epve turbulence. Mana ngapvo wakati pvwako darasa, amtsona harimwa ze commentaire, mndru yatriya turbulence. Ewo ndo, ewo motro, ewo mndru mbaye, ewo mndru koko, ewo ndo turbulence. Uka mtsudjuwa wo ndo pvina. Ayuzo, ngaridjo towa mfano wa pvili bo watukufu. Exemple ya pvili uka Mnyezi Mungu ye ulauza eziumbe zahahe. Harimwa hadisi ilo harimwa e Bukhari. Ye hadisi yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Mtrume hamba ukana, pvwaka wandru wararu. Hadisi ya Mtrume, yo swahihi, hadisi ya Mtrume. Hamba pvwaka wandru wararu. Namwishiye ndro ye hadisi. Écoutez bien mes frères et sœurs. Écoutez bien mes frères et sœurs. Namwishiye ndro owana hadisi wanu. Namwishiye ndro owana kiswa wanu. Ba wanu ngo muhimu harimwa e maesha hatru. Wanu ngwao très important harimwa e maesha hatru. Wanu ngwao très important. Mratso bo fupi za uredjei hula raka ya harimwa ye la, tuliya randzi. Ngamhuniko na exemple, udwelewa. Pvanu ngaridjo doka hula rerenga na exemple reredjei hula, ili ridje rionese miracle zidjoka udjiri. Yenda ipvi bo fundi. Mtrume hamba pvwaka wandru wararu. Ye mdzima hakaya abras, yani hawolo ye ngozi. Haka mwade de lambwawo wenefu, abras. Wenefu, ye ziungo zahe ngozi iwolo. Haka wolo ye ziungo zido puha puha. Ndo ambwa abras, de mdzima. Ye mdzima hanikwa mtihani ni Mungu, she hitswa ye ngozi ika ipuha iwolo. She hitswa, kadjawole ngozi sha, hakana indrini de yambwao akra. Hakana mapvale mapvale she hitswa, hapaswa paswa she hitswa, she hitswa, shizimbi zimbi, hapuha puha hunu she hitswa, halafu ze nyile zido puha ze dzuba, hakana uwade she hitswa. Hakana uwade she hitswa, ze nyile zido puha ze dzuba djapva zido puha. Ye mdzima, Mtrume salama ngwelezo amba, ye wararu, haka mwade ye matso, haka mfu matso. Hakaya mfumatso kadjaka uona. Subhanallah azim. Yaani mfumatso, ye kaona. Ye mndru pvoko katsuona, wa raru, haina mndru anikwa examen yahahe. Haina mndru anikwa omtihani wahahe. Wola mfumatso katsuona, wola shehitswa uwade ze nyile kazidingo pvuha, wola hawolo eze ngozi. Mnyezi Mungu hakandza alauze. Hauka pvanu Mungu ye ulauze ze umbe zahahe. Hakandza walauze. Mnyezi Mungu hapvuwa daika. E daika wola hende surwaya za mwanadamu. E daika kadjenda surwaya za ange. No. Hende surwaya za mwanadamu. Hatrende hende hawono wola yawola ye ngozi. Wola eziungo zahe zawola. Abras. Eziungo zahe ziwolo. Hamuzisa. Bo mwana ye urende. Amba ngono namna niliyo mi mndru mlo mwade ntabihao. Amba ye udjwandza ni usaidiye ndri. Katsudjuwa ula ndopvi, omusa, e udjwandza usaidiwa hindri. Amba he katsina djo parisa mndru anisaidiya, o uwade nilo nuwo unu. E ngozi namna yawola. Nitsungo tseshelwa hondziyani. Wandru weniwona ukatsi wolo. Wandru walo wahara na unitsengeleya. Kwatsuandza watsengeleye ho niliyo. Ye zingozi zahangu. Eka utso tsundru mndru anisaidiya. Hanipve ha lapitali ngozi zinu tsipvono. Apvo basi. Pvahe ola amba, mi ngamdjo shinda nihusaidiye. Ola mndru hamtsengele, ola daika, sha ola mndru katsudjuwa kala daika katsudjuwa. Hamtsengele pvala, hamkomeye ziungo, ola abras, hapvono eziungo. Allahu Akbar. Subhanallah, Allahu Akbar. Ola mndru hapvono eziungo piya, ye ngozi ilekelea. Hadjwandza angaliye, alhamdulillah, tsipvode, tsipvono. Hamuzisa, ewe hazi wandza ufanye hindri. Amba, orandzi wanisaidia napvona, engodo shinda unisaidia hazi, amba mi handza ndrongo za ngamia. Ola mndru hamba, ngamina ngamia tsaino pvanu. Ndjema, ilo karibu no zaya, isangiyo hamili. Uirenge, yende yazaye, ubaki nayo. Hamninka, hamrantsi, ola mndru amba le ngamia wela, hendzahe. Allahu Akbar. Hendzahe ngamia yende izaya, izaya, harendeha tajiri na mali yendji, na mali yendji. Wola daika hende harimwa wa pvili. Hende hamwambiya ukana, bo mwana, yapvo ngawedje? Salama. Ye hali, alhamdulillah. Ye urende? Ah, nde shehitswa, uwade wa nzingara shehitswa. Ye urende? Ah, shehitswa ngatsungo pvuha ze nyile ze pvuha, shehitswa ze nyile ngatsungo pvuha ze dzuba. Amina uwade tsa unu na fidjo na hindrini. Ha? Amba ye udjwandze, eka tsiparisa mndru anisaidiya, hatsengela pvala mkoma shehitswa, hapvono shehitswa. Iyo hadisi ya Mtrume ilo harimwa Bukhari. Na mwishiye ndro be inu hadisi muhimu. Écoutez très, très, très bien. Na mwishiye ka Mnyezi Mungu ngwandzo yalauze ziumbe zahahe. Na mwishiye ndro. Eshele karedje hula ha shetwani Ibilisa ngarandzo releze habari zahe, ngamdjo helewa ndro ndro ndro, au katsi mnikani mifano mwelewa ndro. Hamwambiyo ka, hapvono shehitswa. Amba ye udjwandze ndri, ola amba damya, tsidjwandze katsi hundru mbe, yaani vashi, mi handza ndrongo za mbe nilele, hamba basi mdjo unika mbe tsa ila pvala, ilo hamili idjo ka uzaze ntsu zinu, hamnika ye mbe ila. Wola mndru ola pvale mbe ila hende, yizaya, yizaya, zila zazaya, zizaya, zazalwa, zizaya, ta, harendeha tajiri, ngena mbe zindji na mali na maarudhi, piya ngenazo. Wola daika hende harimwa wa raru. Hende hamwambiyo ka bo mkana bara, ye yapvo ngawedje, alhamdulillah. Ye kutswandza msaada, ashe ka mndru washinda nisaidiye ngami mfumatso ntsuona. Amba hata mdjo shinda, harengo muhono mkaza, habuhe matso. Iyo hadisi ya Mtrume ngo harimwa Bukhari. Wola mfumatso, habuha ye matso. Basi pvo yabuhe matso, hamwambiyo ka, ye udjwandza ni usaidiye ndri, amba, hadi mba wadjo ushinda, alhamdulillah. Amba ye uhandza ndrongo, amba mi handza mbuzi, kabri. Amba ngamina mbuzi tsa ila, ilo karibu no zaya. Harenge mbuzi hamnika. Wola mfumatso, harenge mbuzi, hende ibaki izaya, hata harendeha na mbuzi zindji, nge tajiri. Pvwapviri maha, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, wasa ngwao matajiri. Ola daika Mnyezi Mungu harende mndru mu, ndo ola daika, waye, waye. Baanda ya 5 ans, baanda ya hema hayila, Mnyezi Mungu harumwe daika ola. Hamba yenda walauze wala wandru apvasa. Mnyezi Mungu ulauza mndru. Ye udjo hanika mndru harudi alauza mndru. Mungu ngudjo djuwa ye unike, na pvala ngu hulauzo. Utsifikiri ka hunika mapesa pvala ngu hulauzo. Eka hunika hazi, pvala Mungu ngu hulauzo. Pvala Mungu unike hazi ngwandzo hulauze. Mungu unika mapesa ngu hulauzo. Mungu unika wana, pvala ngu hulauzo. Mungu unika, pvala ngu hulauzo. Allahu Akbar. Pvala Mungu ngu hulauzo. Mungu ngwandzo yalauze shiumbe shahahe. Pvanu Mnyezi Mungu ngudjo alipvi mndru pvatsina kauzidjuwa. Pvanu ngodjo ufanye ndjema, Mungu yahulipve pvatsina kauzidjuwa. Namnadje? Ngodjo djuwa, Mnyezi Mungu hamba, "للذين أحسنوا الحسنى وزيادة." Wala wafanya ze ndjema, ngwadjo ulipvwa, waridi wendjeziziwa zasa tsena. Entsu ya kiyama, ngwadjo uona Mungu, sha hunu duniani, ngapvo ko Mungu ye udjuwa hahulipvi watsina kauzidjuwa. Namnadje, wallahi, Mungu ye udjuwa halipvi mwanadamu watsina kaudjuwa kabla hahulipvi ze ndjema wafanya. Ngodjo djuwa ufanye ndjema basi, hutowa swadaka mahala, hushila darasa, huka mahala ukantsi ushila mawaidha, ze ndjema zila wafanya, Mungu hahulipvi na wakudji. Za baridji, ushe mwana haho halawa hula hadja. Ton fils, awe mwana haho, ta fille, halawa hula hadja. Maman, maman, c'est quoi, c'est quoi, maman, maman. Eza djirindji, maman, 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 e urende. Ah, tsika mi ne mwandzani wangu avec ma collègue, halafu rika upvira ho pareni, wapviri gari, tra, lireme mwandzani wangu. Ah, il a décédé. Mwandzani wangu, il est décédé, hafu. Ye wewe kalidja hurema? Non. Et moi, je suis avec lui. Ani ngono hadisa madiyo. Amu, mwana hangu wambio ka, moi, je suis avec lui. Tsika mi ne pvanu pvwadzima, mais voiture ireme uwo, il a décédé. Ah, mais c'est bon, alhamdulillah. Pvala Mungu ahulipvi ndjema waparo zifanya tsa kutsudjuwa. Allahu Akbar. Wallahi al-azim. Pvala Mnyezi Mungu hahulipvi ndjema waparo zifanya mahala, na pvala hutsona maila mafitsi ndjema ila wafanya ile. Pvala hutsoka ntsi mahala ukaishila darasa, ukaishila mawaidha, hufikira maila mzaha waishila mawaidha, sha ze ndjema zila wazifishila zila. Zika sababu Mungu ahifadhwi e mwana haho nawe kutshi. Ila ndiya ka sababu Mungu yahifadhwi e mwana haho. Allahu Akbarul Jalil. Hau pvala uparo towa swadaka, uparo renga 10 euros husaidia mndru. Ule hadisa? Uparo renga 10 euros husaidia mndru. Urenge 50 euros husaidia ndrongo za msihiri. Au husaidia ndrongo ndjema. Au husaidia mwanamshe haho. Au husaidia bani haho. Au husaidia mndru tabiho. Pvala uparo towa 20 euros. Ho ndziani uparisa mndru ya train. Uparise mwananyaho ngu tabiho. Uparise mwananyaho upara. Pvanu karitsina mbendru ya hula. Pvanu udahoni kapvatsi mbahili. Urenge 100 euros na pvala ngo harimwa tabu. Urenge 100 euros ndo poste, uwezo wa posiza. Ye ndjema wafanya ila, basi Mungu ye uhulipva sha we kudje namna ulipvwao. Mnyezi Mungu ye uhulipva sha we kudji eha hulipvidje. Kuna udjuwa eha hulipvidje. Ye mndru kadji. Halafu mndru udjuwa, ili ridjo utimize kiswa, pvanda kada timize kiswa, kiswa ningo très important. Pvanu tsimwelezano ka Mungu hapveha daika, surwaya za mwanadamu, ngondo yalauze wala wandru waka mamaskini. Ngondo yalauze wala. Hauka Mungu yaulauza mndru, amwona we kiswa nandzo nitimize, randja timize kiswa iyo, iyo très important, na mdjipange ndro. Na mtreze ceinture ndro, mdje mwishe kiswa iyo ndro. Sha pvala mwandzo nihweleze mna mfano randzi, inge nitimize kiswa iba iyo ngiyo na secret swafi wari hapvo. Ye kiswa iyo ngiyo na secret, secret swafi. Uka Mungu yaulauza wandru. Yawe udjo fanya ndjema Mungu aulauza. Hata zembi, mndru udjo fanya madhambi, Mungu haulipvi duniani, ile ntsu ya kiyama tsi hulipve. Yo mtrume ndiye azamba. Yeka ufanya madhambi, Mungu ye udjuwa hahulipvi, haunika tabu. Mungu ye udjuwa hahulipvi, haunika problème. Mungu ye udjuwa hahulipvi, haunika mashaka. Mungu ye udjuwa hahulipvi, haunika problème. Ili yahulipve duniani, ile ntsu ya kiyama yatsidjo huadhibu, ile ntsu ya kiyama yatsidjo hunika baya. Mfano, hadithi ndzima. Mtsomtolani hadithi ndzima basi. Mtsomtolani mna exemple wa mna hadithi mdzima. Basi, ngeritimize kiswa inu, redjei hula habari za shetwani. Ngeritimize, redjei hula habari za shetwani. E hadithi ndayi, hadithi ya mtrume yarengwa ni At-Tirmidhi. Hadithi yarengwa ni At-Tirmidhi. E mtrume hambadje, waka mndru, swahaba, mndru, hawono mwanamshe yakasusu. Yo hadithi yarengwa ni At-Tirmidhi. Mwanamshe yakasusu. Mwanamshe akabandi. Hale raha yedja silimu. Akasusu, akabandi, akaufanya zina, wanaume wadwenda umrenga. Mndru lipva mapesa, hamrenge, wamrededje, hamnika mapesa. Hadja hasilimu ha mtrume. Halafu, waka mwanamme, swahaba. Sha imani rake dja ndjiya ndro. Mwanamme, hawono mwanamshe wola. Ho ndziyani, hende handisa ze batani. Handiso, yapvo dje, ngwandiso mtsabusa, tsabusa na humzingara. Saba, yapvo dje, tiko handisa. Yo, habari madizo ngizo no wakomori hata pvasa. Habari mandiyo, ngiyo no wakomori hata pvasa hadisi. Wola mwanamshe, hamwambiya wola mwanamme uka ishiya. Rika wadjinga, karidjaka Waislamu, rika ufanya nayi, rika ukufuru, rika ufanya madhambi, rika ufanya maaswi, ishiya bo mkana baraka. Rika ufanya madhambi, rika ufanya maaswi, rika ufanya nayi, halafu Mngu hadja harinike dini. Mngu hadja harinike Usilamu. Mngu hadja harinika ye dini. Mngu hadja harinika o Usilamu. Apvasa utsidje huntriya ndrongo za udo nzingara na tsidjindri na ndri. Ule hadisao. Hadunga mwanamme wola. Hanervehe mwanamshe hanerveshiya. Pvala tsika ufbandi, tsika ufanya nayi sha wakati ule ndjakana imani. Pvatsi silimu, utsidje huntriya ndrongo djeza unikomea. Halafu mwanamme ha, yaani mwanamshe hanervehe. Halafu eza djiri ndaza, mwandzo nambiye eza djiri pvala. Na pvala, yinu ngiyo na Wakomori, twabiya mandiyo ngiyo na Wakomori. Raha nidjatimiza mna kiswa wo tsena. Ye twabiya mandiyo ngiyo na Wakomori. Ngudjo parisa mwanamme mkomori, ngwona ze twabiya izo. Subhanallah. Ngudjo parisa mwanamme mkomori, enda wono mwanamshe, ho ndziya nandi so mlauliya, na humzingara na utape na ndrini, bahari pvale mwanamshe ola hale haparo kabandi. Hale pvale mwanamshe ola hale haparo fanya zina. Hale pvale mwanamshe ola ye katsutunda, ye pvanu woyinge djabaha. Badi pvanu yatubiya. Pvanu yastaghfir, pvanu pvange mndru wa dini, utsidje humballe ritmu ya hale ila. Kweli undra watukufu, wandru ngwa watabasa, ngudjo parisa wanaume kweli ye situation yo ngwaoniyo. Ngudjo parisa wanaume o ushamfu uwo ngwaoniyo watabasa. Na mnambiye kweli undra, ngudjo parisa mwanamshe, ho ndziyani ya mtiniye batana manda ila, yandiso mzingara zingara, na humtapetape, na bizu bizu nike mna bizu yapvo, na batani, na ushini busu pvanu, nirende dje pvanu, mdawe. Aya, unu ni pvale koko ni busu za bari. Pvanu ngo ni komi hono ndo ni busu za bari. Ah, badi pvala hale, hale wakati la raka Komori, hale wakati raka Dubai. Mkana bara, ila hale natsuka na imani. Ila hale ndjaka na imani. Apvo ngandzo unangale namna niliyo apvasa, nibaliye he namna niliyo apvasa. Nibaliye e namna niliyo apvasa. Nibaliye e namna niliyo apvasa. Ila hale, apvasa inu ngami mndru wa dini. Apvasa inu ngami mwanamshe wa dini. Apvasa inu tsirantsi ye zina. Apvasa inu tsirantsi ushamfu. Tsirantsi ze twabiya mbi. Tsirantsi udjibaliya nayi. Apvaha ngami mwanamshe wa mastehi. Ngami mwanamshe wa respect. Apvaha tsilolwa mi na mdrumme wahangu. Mdrumme ngu ni respect. Mdrumme ngu nandzo. Awa apvaha randja lolwa. Sha ngami mwanamshe wa mastehi. Ngami mwanamshe wa adabu, ngami mwanamshe wa mastehi, ngami mwanamshe wa respect, ngami mwanamshe wa kheir, ngami mwanamshe wa adabu, ngami mwanamshe wa mastehi, ngami mwanamshe wa kheir, ngami mwanamshe wa stehi. Ayizo, yapvo izo, watukufu wa kheir. Iyo ngandzo mndru yastehi wala wanawashe, na ristehi wanashe hatru, na ristehi wanashe hatru, ristehi wadzadze hatru, ritsitso warengeya e namna wakaya. Uka ari hala ka susu, ari hala ka bandi, ari hala ka ufanya nayi, ari hala halafu ridje ridunge twabiya iyo ne style iyo ne hindri. Non, non, ketsubidi. Ba izo wola mwanamshe haharaya. Hahela usiu wola mwanamme, basi pvo yamuheleya usiu, e mwanamme wola harambiye bwa, hareme harimwa upando, hapasuha sha hitswa. Yo hadith ya Mtrume. Hapasuha sha hitswa. Halafu mwanamme haregrete, pvo yeshe makalima yala ne mwanamshe wola. Hashanga amba, ha? Ola mwanamshe fulani. Yaka susu bandi, wandru wado mlewe mrenga welala naye. Yende yaka unambiya zila. Yende yaka huntole mawaidha. Yende yaka huntole darasa. Wola mwanamme swahaba hashanga amba, hao? Ha? Wola nde mwanamshe bandi wola? Naam. Badi pvane mndru mwanamshe udjuwa ka bandi avant. Hadja hashanje harendeha wali. Harendeha mwandzani wa Mungu. Oui, badi rabuwa hatsoka bandi, rabuwa haka susu, hadja harendeha wali. Badi Hindu hatsoka kafiri, hatabisha Mtrume hata hadja silimu. Badi ni namna, mndru udjuwa ka kafiri. Hau mndru aka islamu sha ka bandi muye hadja shanje, apvaha nge mwema, apvaha nge na twabiya ndjema, apvaha nge na malezi, apvaha nge na kheri. Ono, ayizo, wola mwanamme hende ambiya Mtrume ka ya Rasulallah. Tsiparisa mwanamshe hula, yaka udo fanya mbi, tsikandza nimkomeye, hantola mawaidha, yata yantushe, bahi tsirambiyo, tsende tsiremana na upando, tsipasuha wo uso, Mtrume amba, basi apvo wapasuha she wo uso, apvo Mungu akahulipva duniani, ile ntsu ya kiyama tsihulipve, apvo tsaha tauba istighfaru, ba apvo husa hunikwe adhabu hunu duniani hisi zapvo. Ayizo randzi wende ukome mwanamshe wa wandru, horoha pvale bwa, huremeshe hitswa bo mzeye, horoha pvala hutsorema she hitswa edra. Basi yapvo randzi she hitswa shaho hureme harimwa upando. Hupasuha she hitswa, she hitswa shipasuha, basi yapvo husa hulipvwa hunu duniani e adhabu yaho, yapvo tso staghfir ba pvo sa zihisa yapvo. Ayizo, mndru udjuwa halipvwa ndjema, nawe kuzidji, mndru udjuwa halipvwa zembi, nawe kudji, ili Mungu yahusamihi, e ntsu ya kiyama tsudjo hulipva. Ayizo naredjeyi hula ribwe mna kiswa. Naredjeyi hula ribwe mna kiswa wola bo watukufu. Riwone e kiswa. Eka nganyi prêt ngamwesheleo mahala rakaya. Dawala wandru wararu, ye mdzima kawolwe ziungo, ngamwesheleo kamtsoshele. Ewe sheleo na tape pvanu harimwa e bleu ne rouge. Ewe sheleo na tape ye bleu ne rouge, ili ndjo utimize kiswa iyo. Ili redjeyi hula ha Ibilisa shetwani, riwone izo yadjo kahambiya e duniya ya mwiso ya wahadaye randzi kapvatsi Isilamu. Eka ngamwesheleo, ewe sheleo. Uka pvala ridja apvo. Ewe sheleo na tape bleu ne rouge, utape bleu pvala, utape bleu ne rouge, uka bo fundi na ngasi pvanu ndapvo. Eka ngamwesheleo, de kiswa iyo, wala wandru wararu. Ye mdzima haka hawolwe ziungo, ye mdzima nde she hitswa shido pvuha zenyile, ye mdzima haka mfu matso. Pvwadja dayika surwa za mwanadamu, hadja hapvonesa wola, hamnika ngamiya nge tajiri. Wola hapvoneswa she hitswa, hanikiwa mbe nge tajiri. Wola hapvoneswe matso, hara nge tajiri. Ngamwesheleo bo watukufu ndapvo. Naam. Halafu ye dayika hadja, hatrende hadjila wola yakaya wole ziungo. Subhanallah. Namwishiye, kamgungula uzo ziumbe.